Holding on to what I know, to everything I've learned. What is real and fabricated? What is wrong? What is my problem? What can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head. Don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to. No one understands, this shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing the mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Unknown brain, Marvin Divine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the rain and rain, I turned nothing into something. No more dealing with their assumptions, cause I do what I gotta do and I know, can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me, but I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing the mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless.
I am who I'm meant to be. I am who I'm meant to be. Over and out again. My future needed clarity, so I could see how you react, how you react to me. So much differently. I am different. Every time that I look back, I see my fortune. When you react to me, we are reacting so much differently. Doubted all that I could do, knowing what I need to do. All I can say, the word is thank you. I think it's what you need to push away from the shore, amongst the waves. Exactly where I wanna be. I am where I wanna be. Remember the start, when my future needed clarity. Yes, I needed clarity, so I could see how you'd react, how you'd react to me. So much differently, 'cause I am different to you. Every time that I look back, I see my fortune. When you react to me, we are reacting so much differently. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. And we just slow down. For you and I are safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound.
Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's flow for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And then we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is
everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Povo, ai, cansei, menina. Misericórdia. Tô aqui na casa da minha amiga, né? Porque eu vim limpar aqui a casa pra ela. Ela volta da casa da mãe dela hoje, né? Que ela foi pro feriado. Ela ia voltar amanhã, só que ela tá com medo de voltar amanhã e a BR tá agarrada. Aí ela vai voltar hoje na casa da mãe dela. Aí eu vim aqui correndo pra limpar tudo. Limpei tudo, lavei banheiro, lavei as roupas que tava na máquina. Limpei o quarto dela, limpei o outro dela. Lavei as vasilhas, fiz tudo. Deixei tudo limpinho, tudo cheiroso. Levei as minhas coisas já. Enquanto eu fui limpando, o Pablo e o Cauã e o Antônio foi carregando as coisas. E é isso. Aí o Pablo foi ali comprar uma caixa de bombom e um vinho pra deixar aqui pra ela. Vou deixar uma surpresinha pra ela, sabe? Vou escrever um bilhetinho ali e vou deixar aqui pra ela. É de agradecimento mesmo. Eu sei que não é muito, né? E que nem vai pagar o que ela fez pela gente. Mas não custa nada. Aí eu vou deixar aqui no armário, aqui, no rack, com um bilhetinho. Eu só tenho que achar um caderno. Ah, achei uma agenda. Vou escrever nessa agenda aqui e vou deixar pra ela um bilhetinho aqui de agradecimento, entendeu? Porque dinheiro eu não tenho, né, pra pagar. Então tá bom, Deus abençoe. E é isso. Ai, tô cansada. E é isso, né, gente? Aí vocês vão deixando o like aí, deixando um comentário, me dando ideias de vídeo. E por aí vai, né? E pra quem sempre me acompanha aqui do começo ao fim, que curte, que comenta, que compartilha, que assiste os anúncios e que assiste o vídeo até o final, deixa aí pra mim um foguetinho, né? Meu nariz tá entupido, por isso que minha voz tá esquisita assim. E deixa aí um foguetinho que eu vou entender que você é uma seguidora fiel. E assim que eu terminar, que eu comprar meu telefone novo, eu vou fazer um grupo no WhatsApp só pras fiéis, beleza? Então é isso, vambora! Povo, foi esse, né, o vídeo de hoje. Como vocês sabem, eu tava só esperando o Pablo chegar aqui com a caixa de bombom. Aí deixei aqui um vinho pérgola, porque ela ama esse vinho, cara. Nós duas até briga por causa desse vinho. Mas enfim, ela sempre vence, né, porque eu não sou muito fã de vinho, não. Mas esse pérgola é maravilhoso. Aí uma caixa de bombom e também deixei um bilhetinho aqui, ó. Vou ler pra vocês. Lê aqui, amor. O Pablo vai ler pra vocês que o Pablo é melhor lendo e eu nem de óculos eu tô enxergando. Credo, amor. Juro. Então, palavras da Gracilane. Sou grata por ter você em minha vida, por todos os momentos especiais que compartilhamos. Ah, começa! Sabe, que isso, tá bravo, hein, o gambá? Sua língua, eu tomei banho e passei desodorante. Não, tá fedendo aqui também, não, cheira aqui. Vamos lá, gente, sem zoeira agora. Sou grata por ter você em minha vida. Eu usei desodorante feio. Sai fora, sai fora. Falando que eu tô fedendo. Vamos lá, sem zoeira agora. Sou grata por ter você em minha vida e por todos os momentos especiais que compartilhamos. Seu apoio foi um pilar de força para mim. Agradeço de coração. Você é uma pessoa maravilhosa e eu sou grata por ter você como amiga. Assinado Gal e Pablo. Sei que nunca vamos conseguir pagar o que você fez por nós, mas saiba que você pode contar com nós para o que der, para o que precisar. Tamo junto. Sempre. Péssimo na leitura. Se eu tivesse lido, ia sair melhor. Põe lá. Eu lembro, então. Esfrega esse tapão, sacado. Mas é isso, né, gente? O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou deixar aqui, né? Eu vou fechar a casa bonitinho. Vou lá pra casa. Porque ela vai chegar e eu quero estar na minha casa, né? Pra ela chegar de boa aqui na casa dela, descansar. E é isso.
Então, vambora. Deixa eu